Kevade lähenedes on paslik rohenäppudele meelde tuletada Hansaplanti rahvatarkust Time is money. Et ise näpud mulda pista ja oma kasvatatud taime viljakat sirgumist näha, siis alustame sellega juba varakult. Substraalist Eneli on meile siia tulnud näpunäiteid jalama. Mis me siis täna teeme? Tegelikult hakkame hoopis istutama. Siin on üks toalill, vajab ümber istutamist ja pisut turgutamist. Siin kevade pooled on nukraks jäänud. Ja istutame ka pisut suvelille neid pistikuid, sest sellainen väärtuslik toalille mul sobib nii üheks kui teiseks. Nii, mis sellel taimel siis viga on või lihtsalt on õige aega hakata ümber istutama? No käes on muidugi taimede ümber istutamise aeg ja see antud taim siis on nüüd veel ikkagi selles kasvusubstraadis, millega ta poest sai ostetud ja vaatamata plastmasspotile kipub ta väga kergesti läbi kuivama ja ümber kukkuma ja nüüd saab ta siis välja võetud ja lihtsalt istutatud samasse poti tagasi, kuna see matpunane kliiv ja isenesest suuremat potti ei vaja, aga kindlasti vajaks ta paremat mulda. Ja ma istutan ta siis ümber. Et tavaselt, kui nad ümber ei, potist välja ei taha tulla, et siis nagu poti raputatakse, kuid see taim siin on sellises kuivas mullas praegu hoitud just nimelt kuivalt, et saaks ta paremini puhastada ära sellest turbast, mille seest on antud. See pudiseb päris ilusasti ta siit juurte ümber ära, ilma vaevata, et me juurtele haiget ei tee. Ja ümber istutamise käigus oleks kindlasti mõttekas kas ära korjata või ka lõigata, kui muidu ei tule need hukkunud juured, mis siin on. Siis need hakkavad siin mullases hiljem mädanema ja võivad tekitada taimele üksed haigusi ja kahjurite hea mõnus koht. Et taim puhastatakse nagu ära ja istutatakse siis uue mulla sisse. Ja kasutan ümber istutamiseks siis substraali uut 20 liitrist mulda ja põhjus, miks ma seda teen, on tegelikult lihtne. Kevadel on vaja päris tihti palju taimi ümber istutada ja sükkene 20 liitrine kogus on kõigepealt paras. Ja selle mulla eeliseks on nüüd see, et siin on nüüd seest nii osmakõud väetis kui ka tegelikult kastmist. See vajadus on väiksem ja talle on sees ka plant starter väetis. Ehk ta soodustab taimede juure tekkimist siin alguses, et taim paremini end uues mullas tundma hakkaks. Ja vaatamata sellele, et tavaliselt need toalille mullad ja kõik kasvusubstraadid, mis meil müügil on, on peale kirjutatud, et tegu on turbaga, siis siin on nüüd selle freesturba ja madalsa turba segu, aga välja näeb ta täpselt nii nagu muld, mis tavaliselt on, kui võtad pakki lahti, on ikka turvas üks kõik, mis peale kirjutatud on. Ja kuna taim läheb samasse potti tagasi, siis panengi talle siia põhja peale kõigepealt ühe kihi mulda. Sätin siis taime, kuna ta ennem oli nii viltu, siis taim tuleks nüüd potti otse sättida. Ja täidan siis ettevaatlikult taime juure ümbruse mullaga. Et siin mulla peale on päris ilusasti näha, et need terad, mis siin sees on, see ongi siis nüüd see pikatoimene väetis osmakõud, mis siis tagab sellele taimele umbes poole aasta jooksul ühe rahuldava väetamistulemuse. Kuid alati võib hakata ka toalilli juurde väetama, kui mullas ka osmakõud väetis on, kuid meeles tuleb siis pidada, et kasutatakse üks kahendik sellest normist, mis väetise pakendi peale ette on nähtud, et kindlasti mitte rohkem panna. Et substraali muldade puhul on ka veel see nüüd hea, et nad on mõeldud siukseks nagu öeldakse taimele pikaajaliseks tarbimiseks, ehk taime ei ole vaja nii tihti ümber istutada, et iga aasta ei pea nüüd tegelema ümber istutamistöödega, et ta ei lagune niimoodi ära ja ei muutu taimele siukse ebasobivaks kasvukeskkonnaks. Et kuidas nüüd siukest taime edasi natukene siin toetada, on tegelikult olemas ka üks siukene looduslik kasvustimulaator, mis siis on lehe kaudu taime siis turgutamiseks või väetamiseks. Et see annab nüüd lihtsalt selle, et taim kohaneb paremini nende ümber istutamiste ja koju toge toomistega ja ta on pritsimisvalmis pudelis ja ta lähebki lihtsalt lehtede peale läheb. Niimoodi, et taime lehed on täitsa märjad. Ja sellene taime pisertamine ka pärast istutamist puhta veega annab selle, et taime juur tavaliselt veel ei tööta, et siis ta saab oma piisava niiskuse kätte ka õhust. Ja seda kasvustimulaatorit kasutatakse siis tegelikult kõhagil üle kahe nädala oleks optimaalne. Siis tegelikult sobib selle toalille mulla sisse panna ka pistikud. Kuna need pistikud võtavad tegelikult päris palju ruumi, kui nad nüüd kohe amplisse panna,
siis ma olen eelistanud alati üks taimekasvatuskassette, et nii kui nad veel väga väiksed on, et nad vähem ruumi võtaksid akna laua peal, siis olen täitnud üks taimekasvatuskassetid mullaga, antud juhul siis selle sama osmakõudi sisaldusega tualille mullaga ja siia saab siis nüüd samamoodi need suvelille siuksed pistikud sisse istutatud, pandud jälle, et ilusasti see istiku pott oleks siis mulda täis ja taim korralikult sisse ja kindlasti kergelt kinni suruda, sest alati istutamisel on tegelikult kõige tähtsam see, et juur ja muld omaksid siukest head kontakti, et vältida siukest läbi kuivamist ja halba juurtumist. Ja sellise kasseti sees on päris kerge siis taimi kasvatada siin nüüd veel vähemasti kuu aega, ennem kui nad siis nüüd amplisse või rõdukasti siis lähevad, kus nad võtavad nüüd jälle tunduvalt rohkem ruumi. Aga alati jääb see, et oma käed on mullased ja see rõõm ise tegemisest on kõige suurem. Ka selliseid pistikuid, mis nüüd siin on ära juurtunud, et siin on nüüd näha ka, et nad on natukene arvnenud, alati tuleks jükene viimane tipp tegelikult ära võtta, et sellega me tagame selle, et see taim nagu aruneb ja muutub siukseks ilusaks kohevaks. Ja need pistikud võib saab sealt samamoodi üle käia siis selle loodusliku kasvu stimulaatoriga nii taime pealt, kui siis ka kergelt selle mulla pinna, et see taim end siin nüüd kiiremini juurduks. Nii, ja kui see kassett karp saab meil täis, siis on hea siia panna Selle kassett karpi eeliseks ongi nüüd tegelikult see, et ega me ikka ei ole ju terve päev kodus, et siia käib nüüd peale, saaks panna siukse minikasvoonel, nii nagu nad on, käib siukse neid ilest läbipaistav katte peale, mis annab siis nüüd selle, et tegelikult siin sees on nüüd saurumine väiksem taimi kui juba nii kergesti läbi ja ta väldib ka seda öise päevase temperatuuri vahe tekkimist, kuna päeval paistab meil päike, aga ööd on ikkagi piisavalt jahetud ja siis temperatuur akna laual ikkagi väga suures määras muutub. No, siin on nüüd see taimid amplisse ära istutatud ja siin on nüüd näha, et see keskmise suurusega amplisse läheb tegelikult kolm taime ja kui me nüüd võtame praegu siis see pisikese pistiku, ta hind jääb alla euro siin Hansaplandis ja me saame nagu see ampli kätte 4-5 euro vahel, siis see suur taim juba üksi, mis siis hiljem veel siin suve lõpus oleb, maksab juba tegelikult peaaegu 5-6 eurot. Ehk tegelikult meil on ka innavõit ikka või päris tuntav olemas lisaks sellele, et meil jääb see oma tegemise rõõm.